Aber ich hab doch eens, wer verpasst mich schon wieder? Volle Gesundheit. Irgendein Ziel. Die Embryonen. Weil der Ronny auftaucht is. Alter, wie schaut's aus? Lust, doch hinzubohren? Wo is die Maus da, der dumme Sau? Zielsuchkanone. Ja, Baby, hot oben druschen. Der rennt oder? Oh. Der Big Boy. Hab der ein bissel schlecht gelaunt. Volle Gesundheit. Komm, Big Boy. Alter, habt ihr gesehen, oder? Da wird rebelliert dort. Wer nervt doch? Und wer springt, jo? Der Mistkäfer. Dein Vertrauens. Ja, pass auf. Da drin ein Warp. Da bin ich immer, oder? Ja gut, da muss ich unten rein. Aber jetzt mal immer Munition. Bei der Mamuschka. Sei gegrüßt, Turok. Wie kann ich dir helfen? Chefin, sitzt hier rum. Patronen brauch ich. Zusätzliche Munition. Spielstand gespeichert. Also mir doch. Der zurück auf der Baustelle. Da war ein Schild, der scharf, gell? Aus jeder Richtung. Oh, Scheiße, wie komm ich da rauf? Eine wird die da mit. Moment. Mach das heutige lieber. Dann tun sie leichter. Ja, versteht. So, das Gute ist, da gibt's unzählige Wege. Da pfeift en. Spielstand gespeichert. Ja gut, ich komm da net ruffa, gell? Ich lass jetzt da unten absuchen. Aha. Das soll es kein unterirdisch aa was geben, oder? Hätte das? Schutzschild gesenkt. Bei der Meerwassertunnel, nicht wieder. Tut mir richtig. Ich meine, ich hätte bald die Maus. So, jetzt haben wir hier unten nochmal gesäubert. Komm, Alter, oben du. Diese Rumflatterei vertrau ich nicht. Da sind die Embryonen, han die drum. Wobei im Grunde genommen sieht das aus. Aber ich glaub, meistens erkennt das, wenn jede Menge Eier kommen. Oha. Der Hauptcomputer. Wo du hin, schon, oder? Spielstand gespeichert. Bah, das glaub ich schon oben. Bumm, Munitionsspuren. Weil geht nicht aus. Und mit dir. So, wieder raus, keine Testpfeile mehr. Schutzschildgenerator zerstört. Heftig. So, jetzt hopp. Pass uff, Generator hi. Un dann? Dann möcht ich noch mal. Spielstand gespeichert. Ja, Embryonen, was hat's denn? Skorpion-Raketenwerfer. Geil. Hol ich den aa mal. Und Mann, und du hier? Ja, Kumpel. Hat er weggeprügelt. Schenk mir dein Hirn. Ich nehm ja. Ja, so, nee, tschüss. Da spritzt die Hirnsuppe. Bam. Meine Schlüssel hab ich beieinander. Alle sechs, gell? War einfach zu leicht. Oh Gott. Der Strudel der Verwahrlosung. Oh, der Bruchpilot. Und nein, draußen sich. So, wieso mir jetzt kemmen? Die Embryonen, oder? Schaut so aus. So, mein Kumpel. Geh du vorbei. Der is Moss, Mann, wie mach ich das? Brennt's weg. Ja gut, meine Kimbus. Wie ich schon gesagt hab. Wenn jede Menge Eier kemmen, dann kemmen die Embryonen. Granatenwerfer. Oha. Komm, Rambazamba. Die rennen e bissel. Die holt die fit. Hey, Kumpel. Spritzt du Blut? Schon, oder? Literweise. Hört das? Ja, pass uff, do unten is nix, oder? Do bin ich immer. Scheiße, die Qual der Wahl. Volle Gesundheit. Energy. Ja gut, dann hab ich geklärt. Dann gehn mer do um. Hey Mann, jetzt der Flick. Ja, Bruder, jetzt noch. Bestimmt nimmer. So, jede Menge Granaten, die ich brauch, gell? Komischerweise. So, mit dem Warp kumm ich dann endlich zu den Embryonen. Oh Gott. Ihr Käferlein, kommet. Alter, wer ist denn da hinten? Dieser Wüterich? Pass auf, da gehn mer. Oha. Du bist schon aus mit den Raketen. UFM-Werfer. Ich glaab, das haut von die Socken, oder? Okay, Mann. Die Embryonen. Flage, geh weg da. Aha. Da ist die Brut. Du gehst. Geht die Sau hin? Da is die Königin. Hat die e Hirn? Net, gell? Also hinrichten kann ich net. Königinnen-Embryo zerstört. Alter, ich lieg dabei. Volle Gesundheit. Alter, was hast du noch? So, pass auf, da bin ich einer, oder? Da marsch ich da raus. In gekonnter Manier. Hey man! Probleme? Dem bohr ich die Probleme aus dem Schädel raus. Feuersturmkanone. Ej jung unner bleed. Befreit. Hier, Käfelein, do bin i wutt. Die Gugel Bäume. Pass aff, Gehirnbohrer, hab i koi mehr. Scheiße. Jetzt wo i grad in Laune war. Spielstand gespeichert. Pass aff, do außer. Un dann? I glaab, der möcht obi, oder? Geh weg do. UFM-Werfer. So, der weggeprügelt. Alter, wer in der Luft dummert. Der Weg, Alter. Will nicht. Okay, Leit, do unne is der Teleporter. Damit i gleich mal ausgehn. Aber was sin das? Drei Wege oder vier? Wobei, die komm i oba. Energy. Eine Granate und der Trouble. Ein Warp. Wart emol. I glaab, do raim i e bissje ab. Sei gegrüßt, Vurok. Wie kann ich dir helfen? So, wir brauchen die Munition. Zusätzliche Munition. Und? Verbesserte Gesundheit. Und wo bin ich?